Hotá cúru gorí félaiba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Abu Diyur torfóttu, hon Abu Diyur hoilé Gangade Abu Diyur. Añí Allar mosjidot goli óre toba gorí félaidde. Añí ekkán ziyán niki añí hána fina yus goittám, yían Allar mosjidot goli óre kúb wada gorí félaiyi. Mosjidor bútottu hoóidde hotá, ói, añálla de asé, hone hoba, añár zedún maincé gan fúinne, gan asé, gangín meémbari gorí haçi félailé goibó. Baade zedún niki añálla buli maa boin ain, decór musolman bái ain ókkol, bái boin ókkol añár zedún niki bodgiyan accíl, mani yián añáre tuáñra bála bála tuáñra maf gorí diba buli acá gorí, añíyo onoráre maf gorí dilam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja lói toba gorí félaiyi añí.